Belaino hambai media rokno je tini oro phaimani bagwi. Kok omo hai miya sarigo je watwi nobar kisa phaikha chini oro, hwnkhe amo baino chini kamini chini darano borokni o jaga bel buphang kaisa bai bong nogo kwlaikha, nok to pura damage wngkha, norok naimanano. Hwnkhe chwng miya horo khwnama ba hotor khe chwng phaimaliya. Hwnkhe chwng tak phungo chini YTF rok chwng hotor khe jotono salaiwi chwng phaikha o jaga o phaiwi chwng tak naiphaikha. Naima yagulo o jaga nukha chwng belaino khub kirima sisa khaiwi nok baikha omo. Judino bisingo tongkha hwnkhe borok thwinani phano chance tongmani, hoito Kaitor rok naikhlaiwi, kunu deraliya, sak deraliya, kintu joto nok damage wng thangkha. Hwnkhe o jaga o chwng prosason bo chwng call khlaikha, jemon tosil no bo chwng call khlaikha, tosil kunu response riya bo, tini office bondo phu, tamo phu, phaimaya phu. Hwnkhe erpore chwng chini RPM jeta chini Nalkata ni phainai, bono bo chwng call khlaikha, phone receive khaiya. Hwnkhe prosasonik ni hoite tak porjonto kebo phai naiphiyakho, chwng motamuti jotono no khobor rwkha, kintu borok tabuk phano kuno response riya. Acha, o jaga o nongni YTF simi de phainai na teibo kunu upor mohol ni hoite luk wngorok phainani da? Aw, chwng upor mohol ni chwng sahoka, hwnkhe borokni kisa samung tongma bagwi sokpai glak, plus chini district ni je president bo phainani hinto sajak, bo tabuk phai tongo, tabuk sakto sokpaiyakho, bo phainai hinle kok rwkha. Hwnkhe omoni bisingo ang tei sana muchungma omo hai, omo hai khe nok baimani suru oro simiya, o swkango thangnai salo bo chini o jaga o no chini kamini no darani bo nok baikha omo hai khe no, plus omoni swkang jebabe kothor kwlaiwi nok tin rok pabaimani amoni rang manai hinwi bo sajago, kintu amoni rang tabuk bo kebo mayakho, koyek jonani mankha, kintu koyek jona besir bhag borok no mayakho. Hwnkhe omo hai khe je khoti puron maya hwnkhe lukurok abono salai tongo je sorkaro tongnai bororok jeta tini BJP sorkar jebabe phaiwi borokno rwnai hinwi samani tabuk borok kuno omo hai khe riyakho. Kok khai rwo kintu samung borok kuno khlai phunukya. Acha, tei kaisa kok nwng je tosil no call khai respond rijak mane bo tosil? Omo chini 48 Koromchorani. 48 Koromchorani tosil bo tei bo sthayi bo jaga o? Bini sthayi to Koromchora o chini tosil office. Nwng sabno call khaimani? Je o tosil no chwng call khlaikha. Tosil o jani in charge sabo? O jani in charge Tapos Tripura wngnai. Tapos. Mo parani mung khe? Omo Nalkata Debbarma para. Bo block ni under khlai? Monu RD block. Moni nok baimani koita digi rogo bai khna tam khai bai? O buphang kwlai bai o. Agai kose phaio hwn tongo. Tamo? Pherang kogo hwn tongo. Watwi nobar da tong aphuru? Nobar kisa kisa tongo, watwi bo tongo. Ha, kosto khai tisa ma se ang loan rok nanai. O nok sorkar ma man da? Sorkar maya. Nije? Nije ni tisa bo. Sorkar ni hoite maya kho? Hwnkhe abo. Nokni nok khungo koi jona rok tongo? Iko ani o hamjwkma wngnwi, a hamjwkma sa. Hwnkhe iko nini chwrai khai? Chwla sa masa tongo, suk masa. Chwrai masa tongo. Nini chwla rok to tong? Chwla kwrwi ani. Thwi thangkha? Kwrwi. Tam rok khai chai tonglaijakmani? Iko haino tuk tak khai chalaijago ta kam rok khai no, tam khai ta. O nok khai buphuru tangmani seman rogo da na taklai? Semano kisa loan nai tangkha, taklai khe kuno rokom pai rwmani ta. Kunu norok aphuru thui tongmani da na ki o ang mui si boksa jaga oro, mui boksa oi, kisa gerok oro na hwnwi bisna kisa thang chini si bai hwnkhe ang si kepek nani. Mane ayango tongkha khe nwng si kepek nani ang. Sak dukhu mankha mtha. Se thwi thwi khe mo. Ang bo siya hwnkhe. Mui boksa ya khuisa aro bisna kisa thangnani thangwi a sing se bai. Nini mung khai? Rajkanya se. Mo bo para? Nalkata. Nalkata bo. Debbarma para ta. Hwnkhe nini o jaga o tini rogo kunu kaisa se borok rok phai de naiphaikha prosason ni hoite, tosil rok haiya khe ba phaiya bole tini. Panchayat secretary rok phaiya kota. Phai naiphaiya? Naiphaiya. Kaisa tongra to na hor ro ya ko aro gel ko ja khata. Mai mui songma khe baire o songo? Oro kaisa khaja. Oh, oro nok te khaja tongkho? Oro ganti khaja. Oro ganti se ko bai bai oro se. Oh, o nok kotor bo bai khamu mane it wngo o building ni bagwi wngo ta. Khe nukhung rok to bai bai kha, kat rok bai bai kha. Bai bai khe, kwrwi kha. Ayang ukuluk bo tisa jai gari ni. Ayang bo kwrwi kha, o omtwi sat rwma rwma bai bai sat. Ayang ukuluk bo. Nwng tabuk tamo san je nini o tiki nok baimani bagwi nwng tamo rok? Ama nok baima ba nok no sanjao ta. Sorkar no? Ah, kwrwi ba. Ma manjano hwnta. Ko rokom khe kosto khe tisajakma se hinkha. Mo bo block ni under o tong? Monu block o.